yawg Tsheej Vaj, Phaj Maub Ej, koj los teb kuv daim video no na. Koj los teb tias yog vim li cas koj thiaj muab cov nyiaj pua no coj los mus khav thiab coj los mus ntxias cov me nyuam ntxhais 14 15 xyoo nyob rau Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb no yawg. Yus mus txawv teb chaws no yus, lawv twb tsis pub yus nqa tshaj 10 phav dollar na, es koj tus dev dag koj hais tias koj yuav nqa 50 60 phav dollar mus no na yawg. Tib co nyiaj dag xwb na yawg. Koj daim video cov duab ntawm no, ob daim nyiaj tiag tiag ces daim 100 nyob saum no xwb na, thiab daim 20 nyob hauv qab no xwb na. Tag nrho cov nyob hauv ces tib co nyiaj pua nkaus xwb na. Koj tus ko ua cas dag luaj mas. Puas yog koj tseem nqa cov nyiaj pua ko mus yuav poj niam nyob rau tim teb chaws Nyab Laj teb chaws Nplog thiab na yawg? Ua nej ceev faj na cov kwv tij nyob rau Thaib teb, Nplog teb, Nyab Laj teb na. Tus niag dev dag no nws los, nws nqa cov nyiaj pua no coj los mus dag rau nej na. Nws ib, nws coj los ntxias nej cov pim, muab nej cov ntxhais cov muam 14 15 xyoo txiag deev na. Nws yuav muab nyiaj pua na. Nws yuav muab cov nyiaj pua no yav tsaus ntuj ces nej tsis paub ces nws hais tias nws muab ib ob phav rau nej tab sis tib co nyiaj dag xwb na. Ces nws muab nej deev tas ces nws mus nws na. Nej mus txog tsev nej niam cav zoo zoo siab na has, mus txog tsev na has, ua tib co nyiaj dag xwb no na. Thaum no nej yuav raug khuj na, nej ceev faj na. Lawv txoj cai nqa nyiaj mus ncig teb chaws no lawv tsis pub yus nqa tshaj 10 phav na. Es tus niag dev dag Phaj Maub Ej Tsheej Vaj no hais tias sawv daws yuav tsum tau nqa 15 phav, ho nws mas nws yuav nqa 50 60 phav no na. Tsis lam muaj ib tug neeg es yuav siv los ib hlis yuav siv txog 15 phav 50 60 phav na, yeej siv tsis tas li na. Thiab tsis tas li ntawd lawv yeej tsis pub yus nqa los na. Es tus niag dev dag no mas cas yuav mus dag luaj li. Paub kiag nws lub qe tsw lwj hais tias nws ib tug neeg pluag ib tug neeg kob huam dag xwb na. Niag tsov tom xyob txhiaj no yog. Tsis muaj, koj kav tsij los teb hais tias yog vim li cas koj muab cov nyiaj pua no coj los mus dag na. Tsov tom pluag, Hmoob Fab Kis, kab cees.